Ogosanga twensi amo. Bono onare gokwana amang'ana abere oka. Ring'ana ritang'ani, abageni baito mwaikire igaa nabaakire mbuya mono. Abanto baminto mwensi mwachire aa chingogo chionsi, abanto more chikoni, abagokora emeremo emekong'u, mwensi nabasabeire amaya, Nyasae atokonye tokore omoyega oyo ase enchera y'obotoereru. Omorisia, Inchwe bono omosango oigoirwe, nakoeire ribaga, erinde oyogendererie. Mbuya mono ase ogotegerera. Mbuya mono omogaka, Omorisia Justus, inche okwane egento kemo iga, erinde naende togende asande. Karibu. Mbuya mono nainche ase ribaga ritang'ani tokomoiraneria Nyasae na mbuya mono, abageni aba mwaikire ase enka eye, naboigo naintwe aba twanyorire ribaga gotenena ase eng'encho yobo. Y'ogosira kw'omwana oyo. Ebio, ere amang'ana aye naerete, tabwati kende. Bono nintwe aba tore moyo chingaki echi iga, na intwe ribaga twaeire, erinde torosie chinchera chiaito, na ekero tokorara, torare na nchera ki twarara. Egetabu kia ki'okomanoka igo gegoteba na omonto obuya bwaye ekero ararire nario bokorigerigwa chinchera ibere. Ekero arenge ase obosio bw'ense, ninki akorire naende inki akorete? Ekero arenge ase obosio bw'ense naende naki arara, nario obuya bwaye bokororekana gose obobe bwaye. Bono naintwe ekero amakweri aya achire iga are amakong'u, naende iga are ay'obororo, bororo obo tanya koera rinde. Nabo ere enchera na. Ekero amakweri achire iga are amageni botambe, abagusii ngoteba bare ng'a namakoro are, lakini ekero achire iga are amageni. Bono eki twarenge gosaba nkeri na Nyasae arue omoika oye omuya gocha ase baria ba baigwete obororo obo mono, na intwe ekenyoro ekegima, na abairi aba baikire igaa, erinde arue obotoereru bwaye na oboseera bwaye. Tinabwate amange ndakwane, na inche nare gocha koungana na tiga ngo Nyasae abe nere okoremia enka eye, naende nere omaete omochakano na omoerio. Tiga ngo obuya bwaye bokoreke, naki narenge kotiga ase omochie oyo, na inche tiga nsabe erinde, ekiagera Nyasae nere omobui. Tosabe, Omochenu Nyasae, oyotongete ense na bionsi ebire ase ense, oria obwate omoyo bwaito naende obwate omochakano na omoerio. Bono twachire ase enka eye ase engencho y'oyominto abete ogotimoka korwa ase obosio bw'ense, naye orarue omorembe ase enka eye, naye orarue oboremi, naende naye omaete omochakano na omoerio. Bono nkeri na intwe abatore moyo, na intwe rituko riaito ritaraika, tweronkei, torosie chinchera chiaito ekero togotimoka korwa ase obosio bw'ense totimoke ime yao. Na kera oyomo oyore igaa, nere tosomie eleseni na twensi nabe abanse tore, na ntori komenya ase ense eye amatuko onsi. Twasabeire naye otwegenire omoroberio oo, oyorabe ase rituko ria rero, na bionsi ebi birakoreke goika twakorire, erinde onyore aye erieta riao ribakwe goetera ase obwanchani bwa Yeso Kristo ere Omobori oito. Mbuya mono. Buya mono, tiga mbamanyie ng'a ase baria mobwate chimisi chinene, aa omotandao oyo togenderete kora nkobwatwa ore. Eh, nase nobwati Turkana bono nkumeti naki agocha koba. Eh, bono, baria mobwate chisimi chinene, i- i- genda UTV, gose mosoe nka TV, so nabo mokorigereria buna omokutano oyo ogendererete. Nabo nkobatebia ng'a toerera, amang'ana ogokwana tokwana amang'ana atari obuya naende atari obosira. Kogwachire abwo nomoiri, kogwachire abwo nomonto onka, kwana ring'ana riechogete. Eki nakio gatoganeti ase rituko ria rero. Ring'ana riechogete iga. Mang'ana ande otamanyeti okoigwa tomase konyarenta aa. Amang'ana ande okoigwa ng'a kere kere tomase korenta igaa please. Yoka moranche, morende. Bono Stephen, Stephen inche okwane ring'ana erimo osabe, rinde togende asande. Abana ba Nyasae mbuya more ase omokutano oyo oyo Nyasae, ting'ancheti komanya inche omanyete buna inde omorai bw'ekanisa ekero ore bobe ngogokania. Ekero omoroberi buna oyo ogenderete iga, tiga totware amasikani naende totegere tonyore kere ki eke. Tindi koigwa ekera egasi nagakorire yarenge eria eko egotaka abanto bategerere, na obokristo nabo botagete igo. Ekero tokogenda ase egetabu kia omorandi Sanai ibere inye yegoteba ng'aki, Chinkoro chi'abanto abang'aini nigo chikoba ase chinyomba chi'ebirero, korende chinkoro chi'abanto abariri nigo chikoba ase chinyomba chi'okwegokia. Abana ba Nyasae nabo nangocha goteba ng'a chinkoro chi'abanto abang'aini ng'ai chikoba? Ase chinyomba chiria chi'echi chi'ebirero. Igo ekero mwacha iga nabariri more gose nabang'aini? Ninki nangocha gotebera amang'ana aya? Ekero okogenda ase amatanga, abana ba Nyasae, omoiri gokorengwa acha, naye mambia ekero ogocha konyong'ora goika akore ki? Agocha. Togania to tochere abageni bache bwoo, aye tori gokora ki? Tori kogenda oo. Roho torosie amatanga aito, ekiagera twatebiwa naki chinkoro chi'abanto abang'aini ng'ai chikoba ase chinyomba chiria chi'echi chi'ebiroro, korende chinkoro chi'abanto abariri nigo chikoba ase enyomba chi'okwegokia. Ase engencho eyio nabo nagocha goteekigwa goikera oo, nyora akorua endagera, karue.